คือเขาบอกว่าเขาชื่อคุณคริสนะครับก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์แหละเป็นคนเป็นโฟลเดอร์ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นซีอีโอของบริษัทเทรดด้วยนะครับมาจากแคนาดานะครับตอนนี้ของเราเนี่ยจริงๆก็ผลิตเป็นแบรนด์มาจากแคนาดาแล้วกันปัจจุบันยังผลิตในแคนาดาอยู่อนาคตอาจจะผลิตในจีนในอนาคตใกล้นี้แต่ว่าณปัจจุบันคือทั้งหมดก็ยังผลิตเมดอินแคนาดาอยู่นะครับก็คือคาซิฟคือเขาอธิบายถึงเรื่องมันมีคาซิฟรุ่นไม่ใช่พูดมันมีรุ่นที่เป็นอินแฟนต์คือตัวนี้ก็คือนิวบอร์นแล้วก็มีรุ่นที่มันเป็น convertible ก็คือเป็นไอ้ฟูกับโฟลใช่ไหมครับแล้วก็ที่เขาอธิบายเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการที่นั่งแบบหันหน้ากับหันหลังก็คือ forward facing คือหันหน้า rear facing ก็คือหันหลังก็คือหันไปข้างหลังของรถคราวนี้คือที่เขาพูดว่าการที่เวลารถชนเนี่ยมันก็คือเด็กมันจะเหมือนถูกกระแทกอะครับคราวนี้คือเหมือนกับว่าจริงๆเด็กที่เพิ่งแรกเกิดมันคอเขายังไม่เดินพัฒนาเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วการหันหน้าไปข้างหลังหันไปข้างหลังก็คือจะปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กแรกเกิดนะครับโอเค please continue So you're now you have the child in the proper orientation, but what you want to have with the child seat is it's all about transfer of force. So when you get in a collision, you hit something, you then start moving forward until a seatbelt or something stops you, and then your internal organs move forward. So that transfer of energy is actually what's like you're getting a big spike, and that's what's causing injury. Other than like your head striking something, it's that acceleration to deceleration, and however quick that happens, it's higher force on the child. So one thing you want to have is whatever you're installing, why ISOFIX is so good, you don't want the seat moving relative to this seat in a random, just like sliding around, because then you can't control the energy. So when you look at all of our products that we've built, we're building something to help control that energy, so to bring that force down. That's kind of everything we've built is to make this thing, imagine you grab it and you have it happen over a longer period of time, you pull a string, the string gets lower. We're lowering the forces on the child. So that's what all of our crash systems that we'll show you will do. ก็คือเวลารถวิ่งไปนะครับแล้วเด็กหรือคนเราอะนั่งอยู่ในรถใช่ไหมพอเวลารถมันชนเนี่ยรถมันชนคือทุกอย่างมันหยุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนมันกระเด็นไปข้างหน้าถูกไหมฮะเหมือนมันวิ่งเหมือนกับรถอะเนาะแต่รถมันถูกชนแล้วหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีเรื่องของซีทเบลที่จะทำให้เราติดอยู่กับเบาะไม่งั้นเราจะกระเด็นพุ่งเหลาไปข้างหน้าใช่ไหมคราวนี้คือที่เขาอธิบายก็คือว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของเราแหละในสิ่งทุกอันที่เขาออกแบบมันก็คือมันจะมีทั้งเรื่องของ ISOFIX แล้วก็ Seat Belt เพราะฉะนั้นมันก็คือว่าทุก product ที่เขาทำมันก็คือมันจะต้องทำให้ไอตัวเนี่ยมันยึดติดอยู่กับที่นั่งของเด็กที่นั่งของรถเนาะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของรถแล้วกันแล้วก็ทำให้เด็กหรือคาร์ซีทเนี่ยไม่พุ่งกระดอนไปข้างหน้านะครับประมาณนั้นครับมีอะไรอีกไหมยืนช่วยกันแปลนะแล้วก็มันจะมีเรื่องของช่วงที่มันพีคจังหวะที่รถชนเนี่ยมันคือหลักการของพลังงานกับแรงนะครับคือพลังงานมันกระแทกเข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าเราต้องการกระจายแรงนี้ให้เป็นระยะยาวที่จะเป็นแรงที่เยอะในระยะสั้นคือ peak force ก็คือ force ที่แรงที่เยอะมันจะทำให้กระดูกหักคอหักอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติเราเอาในพลังงานเท่ากันเนี่ยเราทำให้เหมือนดึงกราฟของพีคตัวนี้ให้มันยาวนานขึ้นก็คือจะเป็นแรงที่น้อยลงแต่ในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นความอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนมันก็จะน้อยลงกระจายแรงคือเหมือนกับว่าเอานึกภาพเราวิ่งไปชนกับผนังแข็งกับวิ่งไปชนกับเบาะนุ่มวิ่งด้วยความเร็วเท่ากันเนี่ยวิ่งไปชนเบาะนุ่มเนี่ยมันกระจายแรงในเวลาที่นานมันค่อยๆแอบซอร์บแรงนะครับมันค่อยๆแอบซอร์บแรงเพราะฉะนั้นแรงพีคมันจะต่ำลงแต่เป็นระยะเวลายาวนานและเวลาที่กระทบมันยาวนานขึ้นทำให้ไอแรงที่มันพีคเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะพยายามที่จะอยู่ในการคอนโทรลก็คือว่ายึดติดกับรถให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมการกระจายแรงนั้นสู่ตัวเด็กให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่าต่อในวิธีการไอ้ crumple zone อะไรก็แล้วแต่เนาะที่แต่ว่าทำไงให้มัน
แอบซอร์บแรงให้มันนานแล้วลดแรงกระแทกให้มันน้อยลงครับใช้เวลายาวนานขึ้นโอเค So that's just the principles of child seats. So this is our Ling infant seat. This is hands down our best product. It's the number one rated infant seat in Canada and the US, and will be your most important collect product because this is when we introduce someone to the brand for the very first time. And the part about this seat is our promise is it's a guaranteed proper installation. So not only is it top rated, it guarees that you get an easy tight install and at the proper angle every time. And I'll show you that. But those two things are extremely important for an infant seat. You want me to keep going? อันนี้คือชื่อลิงก์ product เป็นคือตัวนี้ก็คือมีทั้งฐานแล้วก็กระเช้า เรียกว่าลิงก์ทั้งเซ็ตคือลิงก์ คือชื่อรุ่นลิงก์นะฮะ LING ลิงก์ก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วก็เป็นรุ่นที่ทุกคนจะจดจำกับเคล็กมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบว่าได้รับการเรทเบอร์ 1ทั้งใน US และแคนาดาก็คือเรียกว่าคาร์ซีทเบอร์ 1เลยเป็นที่ถ้าเราไปดูเซิร์ชอย่างที่ผมบอกนะถ้าเซิร์ช Google นะ Best Infant Car Seat เนาะมันก็จะเจอตัวนี้เรทอันดับ 1เลยทั้งใน US และแคนาดานะครับก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะให้เป็นตัวที่โฟกัสเลยชูโรงสำหรับการเปิดตัวแบรนด์เคล็กในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทั้งในเรื่องของที่อันนี้ก็การันตีการติดตั้งหมายถึงว่าบางทีถึงโปรดักต์มันจะดีแค่ไหนแต่ถ้าติดตั้งไม่ถูกมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมแต่อันนี้มันด้วยความที่มันมีเบสมันมีการล็อกไอโซฟิกแล้วการที่เอาอันนี้มาติดตั้งบนตัวเนี้ยคือว่าทุกอย่างมันจะง่ายต่อการติดตั้งให้มันถูกวิธีเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่ามันจะติดตั้งถูกวิธีได้ง่ายเดี๋ยวเขาคงอธิบายต่อ Yes, please continue. So there's two ways to install this, and we're going to start with the base. มีวิธีติดตั้ง2วิธี So first, you always have this load leg. ก็มีโหลดเล็กนะฮะ And I would urge you, there's a video on our website มีวิดีโอ that hopefully you've put up that shows a seat with the load leg and without, and you'll see what the benefit is. The video says more than I can So ever the explain. two way is with and without load leg. No, the two always use load leg. Always use load leg. Always use load leg. Oh, okay, But okay, it's okay. the two ways are seat belt or rigid latch. Oh, okay, But okay. the first step is ยังไงก็ต้อง you ใช้โหลด lift เล็ this ก panel, and it slides, and I put this panel back in, and it คือ clicks. ให้ยกไอ้สีขาวออก So lift ใช่ยก and สี it ขาว slides ยก until งานขึ้น until this, งานขึ้น Green กดลง and then you put that in. So that goes green. เพื่อให้เป็นสีเขียวคือพุทกดลงไปเพื่อล็อกรูนะ Then you have the latch connectors. So there's these white buttons here, มีปุ่ม and I want you guys to try this after. This white, I squeeze, and then ไม่เด้งต้องออกแล้วก็ that comes out. Same on both sides. พยายามลองเร็วๆมัน And then you have the latch bar in there, the ISOFIX, where you click it in. And then you'll adjust this. And if so, you had this doesn't adjust very well, but if you pull this forward, it unlocks it so you can then slide this forward. But I'll show you a better way. Hold on. So see how it's locked? If I go back one, then it can go. So you click, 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 click when you push it back. So imagine I'm pushing this back. It would go, and it sucks the seat back. I can't show it on this display because the latch is so deep, but that's what you do to install it. so it's this part is have to touch Correct. the seat Correct. okay We can try it later on the Hamilton bench, so you'll see yeah. it. But again, so pull it all the way out. It won't move. ดึงให้สุดก่อนแล้ว Once เวลาดันเข้าไปเนี่ยมันจะคลิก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 จนไปชน Once I go back one to unlock it,
it'll just lock in all these different positions. คือ So คือกดตัวนี้แล้วดันเข้าไปหนึ่งครั้ง มันจะ จะหนีบก่อน มันจะปลดล็อกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นคลิกมันจะดูดเข้าไปเลย มันจะล็อกเข้าไปเลย So you can feel like this isn't going, it's literally part of, so this whole seat has a steel structure, which is attached to a vehicle. We are now attached to it with steel all the way through and all the way through. So it's literally become an extension of your vehicle. มันมีเหล็กอยู่ในที่นั่ง และไอ้โครงตัวนี้คือเหล็ก แล้วมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของรถไปเลย อะไรประมาณนี้ คือเหล็กเชื่อมเหล็กกันไปเรื่อยๆ ครับ These buttons here are what take it off. These are going to be white soon, by the way. I don't know why we made it red. Doesn't make sense. Every action item should be white. So โอเค ตัวนี้อีกหน่อยอนาคตจะเปลี่ยนเป็นสีขาว คือเขาบอกว่า action button จะเป็นสีขาวทั้งหมด just like ปากกระบู yes, same thing. So you'll see these in white soon. ทุกพวกนี้จะเป็นขาวทั้งหมด เพราะว่าก็คือทุกสิ่งที่ให้เราปฏิสัมพันธ์เป็นสีตรงนั้นมันเป็นแดงอยู่แต่ว่าเราจะบีบแล้วก็อันนี้ If you don't have a ISOFIX or in your car, we also have it where you can install it with a seatbelt. วัวทำไหม I like that reaction. That was good. no I think they struggle Oh, I will be the seatbelt you'll be the seatbelt guy? I'll be the seatbelt So you put this in, and then you fold it, and then once it's there, I push this to create tension, and then all I do is push down. And now it's as secure as it was with latch. So try and move it right here. Try and feel. แน่นมาก แน่นคือหมายถึงว่า ดึงกลับให้หมดก่อนนะ หมายถึงตรงนี้ให้หม น่าจะ ด เหมือน Try it. โคลูน่า ให้ลอง Go ahead, try it. Here, go. แต่คือมันง่ายนะ มันง่ายมาก เริ่มใหม่หมดเลย Sorry Bill ฉันเป็นซีทเบลคือเขาบอกเอาอันล่างลงไปให้เสร็จใช่โอเคแล้วก็กด แค่กดเฉย ไปใช่ครับ มันก็จะล็อกเลย ๆโอเคแน่นไวมาก แน่นเลยแน่นง่าย เสร็จแล้วก็ขยำใจ So now, if you're installing with ISOFIX or seatbelt, never both, either or, you can get a tight, easy install every single time. Why never both FOOP you can use both because they'll compete against each other, which really isn't a big deal. But the problem is because the latch is this way and you push on it, it changes the angle and you can get it stuck. That's all. I'll show you a trick to getting this out. Undo the buckle first and then do this. Because otherwise you're struggling on, yeah. ไม่งั้นมันจะพลิก ไม่งั้นมันจะแน่น คือหมายถึงว่าวิธีการทำปลดก็คือให้ปลดที่เบลก่อนแล้วค่อยมาปลดตัวนี้ เพราะไม่งั้นมันตึงอยู่มันจะดึงไม่ออก มันจะง่าย แล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเราเปิดไว้ก่อนแล้วเราดูดมันจะตึ๊บกลับไปแต่ที่เคยลงนะคะ So that's one part. Now, so what we've given you, whether it's ISOFIX or seatbelt, thank you seatbelt. If it's ISOFIX or seatbelt, it's an easy, secure install. But the other thing that's really important that, again, not to rip on other seats, but other seats don't provide, is an angle adjustment. Because when a child is newborn, they only get head control around 3 months, 3 to 6 months, generally speaking. When their head falls forward, they can't breathe. So they have to be at 40 to 45 degrees. It's as important as the seat install. So what we have is this handle right here. อันนี้คือปรับระดับนะฮะ You can adjust recline, and that bubble indicator will tell you 45 degrees, 40, where you want to be. So I want to be between 40 and 45. ใช่ไหมคะ องศา So 40-45 องศา a lot of vehicles, you can go through all your vehicles outside. Some are flat, some are angled. This will make sure you get the proper angle regardless of like Land Rover Range Rovers are very flat seats. Other seats are very aggressive. This will make sure you have the proper angle every time, and that's what makes the seat so unique. Is its safety performance
how easy it is to install and the proper angle every single time. อธิบายเรื่องระดับก่อนเนาะตัวเนี้ยมันจะมีตัวที่ระดับน้ำนะครับ ซึ่งหมายถึงว่ารถเราเนี่ยรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความเอียงของเบาะที่มันแตกต่างกันหมดแหละบางคนก็เอียงมากเอียงน้อยบางอันก็แบนถูกไหมแต่ตัวเนี้ยถ้าเรามีระดับน้ำเนี่ยก็คือเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยสังเกตมันจะเอียงไม่เท่ากันหรอกเบาะแต่ละชนิด เพราะฉะนั้นดูที่ระดับน้ำเป็นตัวที่จะควบคุมให้การเอียงอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะฮะซึ่งเด็กที่บอกว่าเด็กแรกเกิด ถ้าเกิดว่าเขาคองุ้มเนี่ยเขาควบคุมไม่มีกล้ามเนื้อคอนะครับกล้ามเนื้อคอยังไม่พัฒนาเขางุ้มเนี่ยมันจะหายใจไม่ออกมันจะพับอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะหายใจไม่ออกซึ่งมันเป็นสาเหตุอันตรายหนึ่งของเด็กเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยถ้าเราปรับระดับน้ำถูกต้องไม่ว่ารถนั้นจะเอียงจะยังไงก็แล้วแต่ปรับที่ระดับน้ำเนี่ยจบเลยนะครับแล้วตรงนี้มันจะมีระดับมันจะมีอายุมีอายุอยู่ตรงนั้นมีน้ำหนักอยู่ตรงนั้น That's weight also weight So the reason for the weight is, 45 remember when you were asking about the standard? That's the crash standard uh-huh is about dummy weights, not Okay. about age. okay So that's why the weight's on there. okay Bottom line not is about the age only the weight yeah, that's the way the crash standard works. okay The weights we have on there assume, is it 11 pounds? 4 to 11. So 4 to 22 pounds, 11 to 30. So basically, as long as you're between 4 and 11 pounds, you have to be at 40 to 45 degrees. That's usually from a head control standpoint. If you're 11 to 30 pounds, you're anywhere from 35 degrees to 45, and then you can be more upright for a older child. But bottom line, just be at 40 to 45 degrees all the time. That's degree is from vertical from or vertical. from No, not from horizontal, from vertical. From vertical. Because if you're if the measure you're measuring from vertical. so 30 45. 45 Correct. and 30 Yeah. So 45 would be halfway. okay Yeah. so 35 and 30 like this Yeah. And again, this is too much information, but you asked about crash standards. One of the things at testing is when you rear facing, you can't go more than 70 degrees. They measure the angle, and if you go further more than 70, it's a failure because then the child is like loading this way. Because when you're rear facing, you're loading the harnesses this way. That's why when you're rear facing, the harness should always be at or below the shoulder, forward facing at or above. Because if it's above when rear facing, you're going to load up into the harness. So that's a lot So just rear facing, harness height at or below. Forward facing, harness height is at or above. rear facing At or below. at or below Yep. the harness Yep. Forward facing, forward at or facing above. คือหันไปข้างหน้าให้ระดับของไอ้เบลเนี่ยเท่ากันหรือสูงกว่า that's forward facing Forward. Yeah. Above and closest too, right? Like don't take the slot above. okay But always pick the harness slot that is at or just above for forward facing. not too high not too above okay. For rear facing, it's at or just below. คือมันจะมีรูของไอเดี๋ยวมันจะมีที่มันเลือกรูของไอเบลอะฮะที่มันอยู่ที่ผนังที่มันมีรูระดับของรูอะก็คือว่าเขาเล่าถึงเรื่องการ crash test ก็คือหมายถึงว่าถ้าจะให้ผลการชนที่ดีอะเหมือนเด็กจะต้องไม่ถูกกระดอนไปข้างหน้าเกิน70องศาอะไรเงี้ยไม่งั้นก็คือจะสอบตกถูกปะแล้วคราวนี้คือสิ่งที่มันช่วยตรงนั้นนะก็คือเรื่องของระดับของซีทเบลซึ่งมันต้องปรับได้และต้องปรับให้ถูกนะครับแล้วเขาบอกว่าหลักการของการดูซีทเบลการที่เด็กนั่งหันหน้ากับนั่งหันไปข้างหลังเนี่ยต่างกันตอนแรกบอก rear facing ต้องเข้ากัน rear facing ก็คือตอนช่วงเด็กก็คือหันหลังจากรถหันไปข้างหลังรถหันเข้าเบาะโดยที่หันเข้าเบาะเนี่ยจะต้องเท่ากับบ่าหรือต่ำกว่าบ่าเล็กน้อยหมายถึงไอ้รูเบลเนี่ยเท่ากับบ่าหรือต่ำกว่าแต่ถ้าตอนจังหวะที่เด็กหันไปข้างหน้า forward facing ให้รูเบลเนี่ยเท่ากับ
บาร์พอดี หรือเหนือกว่าเล็กน้อย อันนี้คือสิ่งที่ต้อง คือ จำ เหมือนว่าถ้าเหนือมากเด็กก็จะแบบลอยเด้ง ลอยขึ้น ไป ไปข้างบน ซึ่อันตราย ใช่ใช่ใช่มันจะลอยขึ้นโอเคเขาต้องการให้เด็กไม่กระเด้งกระดอนนะครับอืม อยากให้พี่อธิบายเรื่องอีตุ่มอีกทีไหมอ่ะ คือตรงเนี้ยถ้าเรามามองเนาะเราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วองศาเนี่ย องศาคำว่า 45 องศา 40 องศา 35 องศา มันคือองศาเทียบกับแนวตั้ง ถ้าเราบอกว่าแนวตั้งเนี่ยอันนี้คือ0องศา zero degree 0 5 10 15 20 25 30 45คืออย่างนี้45องศาถูกป่ะเพราะฉะนั้น30คืออย่างนี้ก็คืออันเนี้ยถ้าเขาพูดถึงเขาไม่ได้สนที่อายุเขาสนที่น้ำหนัก ก็คือว่าน้ำหนัก 1.8 ถึง 9.9 กิโลองศาจะต้อง 40 ถึง 45 องศา 1.8 ถึงอะไรนะคะ นี่ครับเนี่ยมันอ่านตรงนี้เลยนี่ไง 1. ก็คือว่าน้ำหนักอยู่ตรงนี้กิโล 1.8 ถึง ไม่เกิน 10 9.9 โล ก็คืออยู่ในเลนส์ 40 ถึง 45 องศา 40 ถึง 45 แต่ถ้าสมมติว่าไอ้เลนส์เนี้ยก็คือ 5.1 ถึง 3.6 กิโล ก็คือน้ำหนักจะอยู่ที่ 35 ถึง 35 องศาถึง 40 องศา เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเอาให้ระดับน้ำชี้อยู่ที่น้ำหนักตัวเองจบ ให้ระดับน้ำชี้ที่น้ำหนักลูก ก็แค่นั้นเลยจบ คือเหมือนถ้าเด็ก อย่างอันนี้มันเป็นเลนส์ 40 ถึง ยิ่ ระหว่าง 45 เส้น โต นี่มัน ขึ้น ใช่ใช่ใช่ มันจะมองอัพไรอ่ะคือจะยิ่งค่อย องศาจะ ๆตั้งจะค่ เอ อย อ ๆตั้งตรง ก็คือเริ่มที่นอนที่สุดคือ 45 ก่อน แล้วถ้าพอน้ำหนักเยอะขึ้นมันจะค่อยๆตั้งขึ้น ก็คือแบบช่วงเด็กมันเหมือนต้อง 45 องศาแหละแล้วเหมือนผู้ใหญ่ที่ว่าเมื่อโตขึ้นทุกก็นั่งตั้งขึ้น เบาะอะค่ะว่าอายุเจอเยอะมากเลยเบาะ BM คือเบาะมันแบบ เอียง ใช่ค่ะเบาะมันเอียงแล้วมันกลายเป็นว่าจากที่มันต้องปกติน้องต้องนอนเยอะใช่ไหมคะกลายเป็นตั้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ ไม่เกี่ยวเราปรับด้วยตัวนี้เลย ปรับด้วยตัวนี้ ใช่ ใช่ไหมคะ มันปรับด้วยระดับน้ำนี่ได้เลย เนี่ยปรับด้วยระดับน้ำเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเท่าไหร่ ตัวเบาะเนี้ยมันไม่สนเลยว่าจะเอียงอะไรเราก็มาดูระดับน้ำอย่างเดียว ปรับได้กี่ระดับ มันดูที่ระดับน้ มันปรับได้กี่ระดับ ำไม่เกี่ยวกับเบาะเลย แต่ยี่ห้ออื่นมันไม่ได้หรอก มันจะสาม ไม่ได้ค่ะ มันเป็นอย่างนี้มันก็จะเอียงตามกันไป ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปตาม So there's 7 recline positions. เพราะฉะนั้น ปรับได้7ระดับ There's 7 different สิ่งที่ไม่เหมือน reclines. คนอื่น And each of them is a degree and a half. So it's almost 15 degrees. แสดงว่านี่เป็นจุ Oh, ด it's because it's not installed. Go ahead. เป็นแบบฐานไอโซฟิกอย่างเงี้ยเราใช้เบลว่าปึ๊บมันไม่มีเลยปึ๊บ จริงเหรอ ไม่มีแบรนด์ใช่ค่ะ Here, let me install it. It'll be easier for you. ฟิกแต่ไม่สามารถติดเบลได้เลย จริงเหรอ ใช่ค่ะไม่มีไม่มี There you go. Now you can do it. วางได้ไหมอ่ะ And every time that I want to เพราะฉะนั้นโปรดักต์นี้เป็นโปรดักต์ที่ดีที่สุด should I และใช้ง่ายด้วย this one out Yeah, you take it off. Yeah. Thank So you, Matt. what's very unique about this is most other infant seats, you have to uninstall it, the base, to adjust the level. This you don't. You can actually install it. You can adjust while it's installed, and then you take this off. But the truth is, you're going to adjust it once. But if you take it into your other vehicle, it may be at a different angle, and you can adjust it. But yes, you have to take this off to put it on. The difference between this and the other brands is that easier to adjust. So I'd say there's 3 big differences between the other brands. This is the only one that has the belt and ISOFIX. That's one. The other brand either or, right? Either or. So that you'd be selling would be either or. Yeah. Okay. The second thing is it has this recline that can be adjusted while installed and has enough recline that gives you 40 to 45 degrees in any vehicle. Okay. Those are two major differences. The other brand, if the seats like tilt in different angles, You're then- putting pool noodles or towels or yeah. Okay. So that's why the เอาผ้าไปลอง yeah, or foam. Yep. So that's they have been trained. Yeah. So it's You don't like- need to do the foam with this at all. Yeah. And the third major thing is in anywhere you look who's done, and by the way, we'll talk about Consumer Reports later on the food. Oh, yes. On the food, because I have an answer for Okay. you. On all the different testing, it's number 1 on its safety performance everywhere. So, and that's not just me telling you that, those are actual kind of results. Those are the 3 big differences for this base. And that's Okay. because
the way it's built, but also how convenient it is to get in the proper position. โอเคจุดขายที่แตกต่างเมื่อกี้มี 3 อย่าง สามอย่าง แนนจดไว้ได้ไหมอันนั้นอธิบาย อ๋อนั่นเนี่ยแค่ว่าได้ยินว่าอะไรเบลกับอะไร คือ อย่างมันเป็นยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่ได้ทั้งไอโซฟิกและเบลแบบไหนก็ได้ แต่ให้ไม่ทำทั้งคู่นะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมันเป็นจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ หรอ ถ้าอย่างถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นที่เป็นอย่างนี้นะคะก็คือห้ามติดสองฟังก์ชัน เพราะว่าเวลาที่ติดมีเหมือนการทำงานเขามันไม่เหมือนกันนะคะมันจะทำ เดี๋ยว ตัวอันนี้ระเบิด แต่อันนี้เขาไม่ให้ทำทั้ง2อันนะ ต้องเลือกอยู่ดี ใช่ใช่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่อันอื่นก็ แต่ว่าหมายถึงว่ายี่ห้ออื่นบางทีก็มีไอโซฟิกบางทีก็ติดตั้งด้วยเบล ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะไม่ให้ทำทั้งสอง แต่มีไหมรุ่นไหนที่มันเลือกได้ทั้ง2แบบในตัวมันเอง ไม่มี ไอโซฟิกก็ไอโซฟิกเบลก็เบล ค่ะเบลก็เบล อ๋ออันนี้คือเลือกได้หมดอะไรก็ได้ แต่ไม่ติดตั้งทั้งคู่พร้อมกันนะ ใช่ค่ะ โอเค แล้วก็อีกอันหนึงที่ง่ายสำหรับตัวนี้ก็คือว่าพอเราเสียบก็คือจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็มาปรับที่ระดับน้ำซึ่งน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวมั้งข้อยี่ห้ออื่นก็ที่ต้องไปลองไปอะไรแทน ใช่ค่ะ เพราะว่าให้ได้ระดับ เหมือนเขาการันตีว่ามันจะได้ 45 degree แบบกับทุก vehicle ใช่แล้วเขาก็บอกเรื่องของการที่safety test คือ crash test คือ test ชนเนี่ยในทุกสถาบันนี่คือเบอร์ 1เลย เรื่องการชนแล้วได้เรตติ้งความปลอดภัยที่ดีที่สุดโอเค So that's the base. that's the base Now we have the carrier. แต่เนี่ยยังงงกับข้อ1อยู่เลยอ่ะ ขอเคลียร์ข้อ1ก่อนได้ปะ Now the carrier. Uh, Sorry. Yes. Sorry, I'm still confused with number 1. You said that Seatbelt and ISOFIX to get. So you have the option. The base gives you the option to install one way or the other way, because Okay. let's say you want to install in the center position. Some center positions don't have ISOFIX. So then you can install with a seatbelt. If you have 3 kids, you're going 3 across. You can't use ISOFIX. So there's some older cars, but not many anymore. The reason why you cannot use ISOFIX is because of the position of 3 seats, right? So depending on the year of the car, Okay. some will legally they only have to have ISOFIX in the 2 outboard positions, not in the yeah. center. Okay. Some do, some don't. Some older vehicles don't have ISOFIX At anchors at all. Okay. And if you go 3 across, seats are too wide. They can install, but they can't click into the ISOFIX because they're shifted over. So having a shift outside Correct. so that they cannot like It's not lined up properly to Okay. fit 3 across. Okay, So okay. there's some instances where you're going to want to install with seatbelt. Always install with ISOFIX if you can. But if you can't, it gives you an option that's just as โอเค easy to install โอเคก็คืออันนี้เขาออกแบบมาให้สำหรับการเป็น three across ก็คือการวางได้3 ตัวเรียง 3 ตัว ซึ่ง 3 ตัวเนี่ยการแน่นอนแหละถ้ามี ISOFIX ใช้ ISOFIX ซะได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเราต้อง install 3 ตัว การ install 3 อันเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งพอเรามี 3 อันเนี่ยมันจะเอา ISOFIX เข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีตัวกลางมาไอ้นี่ก็จะถูกกระเด็นออกไปข้างๆซึ่งมันจะยัดเข้าไปตรง ISOFIX ไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะก็ใช้เบลได้ เพราะ ISO คือการเรียง3ยังไงก็คือใช้เบลได้ ถ้าเรียง3ก็จะกลายเป็นอันกลางใช้ไอสปิกได้ ไม่อันกลางไม่มี ISOFIX อยู่แล้ว สลับกันเป็น หมายถึงรถยนต์ทั่วไปอ่ะมันจะไม่มี ISOFIX อยู่ตรงกลาง ตรงเบาะกลาง ตรงกลาง ใช่ปกติรถน่ะจะมี ISOFIX แค่ซ้ายกับขวา แต่พอเราจะใส่ทั้ง 3 อันน่ะก็คือมันจะใส่ ISOFIX ไม่ได้เลย แสดงว่ามันก็จะต้องใช้เบลเท่านั้นเพราะฉะนั้นจุดขายคือว่าการที่มันเลือกเบสเนี่ยมันทำให้เราเลือกได้ทั้ง ISOFIX กับเบลมันเราไม่รู้หรอกชีวิตเราจะมีลูก2หรือ3คนเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อตัวนี้เราชัวร์ว่าไม่ว่าคุณจะใส่2ใส่3คุณก็รองรับหมดอย่างนี้นะครับโอเค Oh and about the 3 across Yes. Is it always 3 across in all models of vehicles? For our seats, no. I mean, like, can you like give an example of the, let's say for, Mid-size SUV. let's say BMW X3, X1, X1, not a chance. X1 no, No way. X3, X3 probably. 3 across. Probably. It depends on the configuration too, right? So this is 17 inches wide, less than 17. Foof and Flow are less than 17. Uber and Ollie are 18. So
Do you have two booster seats and one FOOM? So it depends. Is it rear facing or is it forward facing? Because they butt up at different places. So it's really. So I can't it- even tell you a vehicle. It all depends on the configuration in the vehicle. Oh, okay. But what I can say is, it's one of the narrowest in the market, so it gives you the best chance of go. It'll go 3 across in more vehicles than any other seat. โอเค At least in North America. I don't know about here, but โอเค โอเค ก็คือว่าถ้าอย่างรุ่นสมมติ BM มันก็มี X1 X3 X5 อะไรอย่างเงี้ย X7 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือว่า X3 ประมาณก็คือ mid size SUV ถ้าเป็น Benz ก็เป็น GLC ถ้าเป็น BM ก็ X3 เนี่ยในซีรีส์เลนส์ประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นไซส์ที่สามารถจะวางได้3อันได้ แต่ถ้าสมมติ BMW X1 เนี้ยไม่ได้ เพราะมันอาจจะเล็กเกินไปนะครับประมาณนั้นครับ แล้วก็แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คือเขาออกแบบให้อยู่ในเลนส์ประมาณของเขาจะอยู่เท่าหรือเล็กหรือเท่ากว่า17นิ้วคือมันจะเป็นคำที่เขาใช้ว่า17นิ้วกันหมดยี่ห้ออื่นมันจะแบบ18 19 20นิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะวาง3ยากโอกาสของทั้งยี่ห้อนี้ทั้งหมดคือทำให้แบบเป็นเขาเรียกว่าสลิมเนาะก็คือว่าจะแคบกว่าคนอื่นหน่อยนึงแต่ว่าโอกาสในการวาง3ได้สูงที่สุดเทียบกับยี่ห้ออื่นซึ่งอาจจะปะปนกว้างๆบ้างแคบๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเมื่อกี้ผมถามว่าได้วาง3ได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเอา forward facing หรือ rear facing ด้วยนะครับแล้วก็รุ่นไหนด้วยถูกไหมมันบางทีมันมีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กผสมกันแต่เขาเท่าที่รู้ว่า18นิ้วจะเป็นไอตัวบูสเตอร์จะเป็น18นิ้วแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือ17นิ้วไอบูสเตอร์ก็คือไอ Uber นะUber Early ก็จะเป็น18นิ้ว so 18 inch for Uber yes. and All, Early yeah. 18 but depend on the vehicle Totally. and the models I Totally. don't know yeah and the combination okay yeah So this is the what strollers who do you carry? Bugaboo. Who else? we have Nuna we Yeah, have it won't work on Nuna. Nothing works on Hamilton yeah maybe in the future we might have I don't know Cybex Okay. So I'm wondering just on which this fits on. It fits on all the Bugaboos. I'd have to check Hamilton. I'm not sure. but mainly we sell Bugaboo in our store Perfect. yeah So it is. We're actually coming out with a color that matches Bugaboo too. So it's a perfect travel system. So it clicks on. There's this handle in the back. That's how it comes off. And it's a pretty lightweight seat. It goes to 30 pounds. So it's 4 pounds to 30 pounds. ได้ถึง what was that? 4 ปอนด์ถึง30 ปอนด์คือ 4 to น้ำหนักเด็กอ่ะ4 ปอนด์ถึง30 ปอนด์ to 30. Yeah, 13.6 kilos. 13.6 อันนี้ 3.6 กิโลตีว่า10 can we say 14 Sure. Sure. we can say 14 Yeah. And actually the standard just changed. It used to be 35 pounds, and now it's 30. That per the new standard. ก็คือตีว่า14 กิโล It has a near full coverage canopy, so you have there's a zipper. You can do that. Make it bigger. It's a UPF 50 cover for sun coverage. UPF 50 ป้องกันพระอาทิตย์ แล้วก็จริงๆมันคือคุมได้เกือบหมดเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่ค่อนข้างรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ There's a ปิด zipper in the หลับ back ได้ดี for แล้วก็มี for airflow. มีซิปสำหรับเป็น Window Peekaboo Window เพื่อให้มองเห็นแล้วก็ระบายอากาศได้นะครับ And this insert here มี insert สำหรับ infant So you can use this to, I believe, I forget if it's 11 or 14 pounds. But what it does is you'll see that it's got a bench cushion in here. And what that does is it actually props the child up so they're sitting upright so they can breathe properly. Okay. A lot of other ones kind of cocoon the baby, and all that does is make it harder to breathe. So this was designed with a pediatrician to keep it open, and it actually has great preemie fit for low birth weight kids. So it has a really good fit on smaller children, and once they get big enough, you take this out, and then what weight should we
check it out I think it's 11 or 14. I gotta go. Let me check the อั manual. นนี้เช็คอีก Let ที me, นะ yeah. แต่ว่าคือเมื่อโตขึ้นก็คือเอาออก Yeah. They I think it's 11 pounds. น่าจะ 11 หรือ 14 ปอนด์ Yeah. แต่ว่าก็คือว่าit's better for like a very small kid Yes. They're not going to be 11 pounds still using this. This is really, some big kids might not even use it. Okay. The whole point is there's 3 harness slots. So 1, 2, 3 harness slots. มี3สล็อต Yeah. สำหรับไอ้เบลนะฮะ So what this does is props them up in case they don't fit that size harness slot. It pushes them forward and props them up. As soon as they fit the harness slot, you can take this out. คือเมื่อใช้ไอ้ harness slot ได้ก็คือเอาเนี้ยออกได้ แต่ว่าคือหมายถึงว่าคือเขาออกแบบโดย pediatrician ก็คือเป็นหมอเด็กอะ pediatrician ภาษาไทยอะกุมารแพทย์ออกแบบโดยกุมารแพทย์ที่จะต้องดันตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าบางอันมันเหมือนเป็นโคคูนเนอะให้เด็กแบบงุ้มๆใช่ไหมแต่จริงๆอะการนั่งงุ้มเนี่ยหายใจไม่ออกเด็กมันจะทำให้เด็กหายใจไม่ออกเพราะบางทีคอไปพับบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคือจริงๆอันนี้คือกุมารแพทย์ดันออกมาให้เด็กเหมือนกับแบบนั่งแบบตรงขึ้น เพื่อแอนขึ้นเพื่อให้หายใจได้ง่ายขึ้น ไม่งุ้มแล้วหายใจไม่ออก So- That make the baby easy. ออกแบบโดยกุมารแพท Correct, ย์ this one right here, ต้องมีคำไอตัวซัพพอร์ตตัว So นี้ what it does is it promotes them to sit. It's almost like a bench. You got it. Yeah. So you'll see when I drop it in, see how this is red? It shows that it's locked. ก็คือตอนแรกสีแดง This is for the stroller. This is for the seat. ข้างบนนี่สโตรลเลอร์อันนี้ของซีท So thumb, นิ้วโป้งก่อนแล้วนิ้วชี้ยก thumb. นิ้วโป้งแล้วนิ้วชี้ยกพี่ยุไปท So try it. ำ try คือตอนนั้นหาทางกันออกได้ เอาออกได้แล้วค่ะ เรางมค่ะ โอเคเอาไปใส่สโตรลเลอร์สิสโตรลเลอร์ไป แล้วยกออกทำให้คล่องต้องทำให้มันดูง่ายนะ เวลาขาย แต่ว่าที่ห้องนี้คือเอาลงอันเนี้ยยากจริง มันแน่นใช่ไหม มันเหมือน มันแอนออก I would suggest playing after I leave, playing with this a lot, so this becomes comfortable to do. ให้เล่นเยอะๆ เพื่อให้มันดูรู้สึกง่ายนะครับ หลังจากที่เขากลับ ก็อยากดูที่ตรงปรับเข็มขัดนะคะ อ๋อ ปรับตาม want to know how to adjust the belt The harness? like yeah the Yep. different slots for the harness So there's the you put your thumb in there to กดนิ้วกดลงแล้วดึง หมายถึงเปลี่ยนช่องอะค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนช่อง change the holes like Okay. change the slot อ๋อ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดใหม่แล้วก็เกี่ยวที่เดิม oh sorry คือสอนการ การเปลี่ยนโล harness เปลี่ยนโล harness เมื่อเด็กสูงค่อยๆสูง Yeah. ขึ้น ใช่ ก็ต้องปรับ ตามความ ขึ้นไป สูง sorry here. ต้องทำให้คล่องนะฮะเผื่อลูกค้าถาม So that's how you're gonna do it, and then you ตัว take นี้ it นี่ off. คือแบบโปรดักต์แชมเปี้ยนเลย ต้องไขเยอะๆตัวนี้บักกะบูแล้วก็จริงๆ เราไขคู่กับบัตเตอร์ฟลายจะดี เพราะมันจะได้นิวบอร์นได้แล้วคันนี้ เป็นแบบระบบการ travel system ก็เรียก travel system การเดินทางแบบได้หมด ลูกไม่ต้องออกกับกระเช้าขึ้นรถลงรถไปโรงพยาบาล And the truth is, you're probably only going to do this one time because it comes in the middle position with that seat, with that bench. When you take the bench out, that's probably still the same correct one, and then you'll move up to the top and be done. but there are 3 of them Yes. like the lower one is for
if What? you have a really small baby, for very small one okay like a preemie. okay Yeah, you don't often use the small one, the shortest one. โอเคอันล่างเนี่ยใช้น้อยมาก คือหมายถึงว่าถ้าเรามีไอตัวหนุนใช่ไหมฮะ ตัวหนุนก็คือพอเอาหนุนออกก็ใช้อันกลางพอดี แล้วถ้าโตขึ้นก็ใช้อันบน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะทำแบบครั้งเดียวแหละ แต่ว่าถ้าอันนี้อันนี้ไอคลอดก่อนกำหนดเท่านั้นแหะที่จะไปตัวล่างอะไรอย่างนี้นะประมาณนั้นตัวเล็กจัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค The white buttons obviously for the handle. อือฮึที่สีขาวด้านข้างก็คือปรับ Oh, sorry. See, I do it too. If you're traveling, you can install the seat without the base. ถ้าเราเดินทางก็อันนึงอาจจะเราสามารถติดตั้งโดยไม่มีเบสได้ด้วย ไม่มีเบสก็ติดตั้งได้ ไม่มีเบส ใช่ สมมุติเราแบบไปแท็กซี่ไปขึ้นแท็กซี่ เดินทางเราก็ไม่ต้องใช้เบส Oh. Is it okay for plane Yes, absolutely. Okay Plane certified. Don't worry about it. ก็คือขึ้นเครื่องบินก็ได้ ขึ้นรถยนต์ก็ได้อ้าวนี่ My seatbelt. Okay, Okay. So you're gonna go. That's what these blue thing guides are. Gonna go across here, and then gonna round the back in this. And sometimes you're gonna have to hit. Oh, what happened here? Oh, I wasn't buckled in. Haha. Oh, that's why it's the wrong way. Oh, the seatbelt's backwards. Oh. That's why. I was like, what's going on here? You want me to turn around Okay So that would slide through there, and then you hit it back until it gets tight. So what happens is the seat now in a collision, this when it goes this way, it can't go that way because the belt's holding it just like a load leg. So it acts just like a load leg. ตัวนี้มันทำงานเหมือนโหลดเล็กที่ให้เวลาที่มันเด้งไปข้างหน้ามันไม่ไปข้างหน้าไม่ได้ มันจะล็อกไว้นะครับ Yeah, so it goes right under there and right under there. Free brew ว่า free brew one three So blue one whenever you see blue, it means rear facing. Whenever you see red, it means forward facing. So blue is a rear facing belt path, red is a forward facing belt path. You'll see that when I go to Foomf and Flow. โอเค สีฟ้าก็คือ rear facing คือหันหลัง ให้เป็นไปเบลพาดก็คือเส้นทางของเบลจะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเป็นหันหน้าจะเป็นสีแดงประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็คือสามารถไปเดินทางได้โดยไม่มีเบส อันนี้เป็นจุดอีกหนึ่งจุดขาย ก็คือว่าวันที่ตัวเองใช้รถตัวเองก็เอาเบสคาร์ไว้ที่รถตัวเอง บางทีไปขึ้น Grab บ้างขึ้นแท็กซี่ไปนั่งรถคนอื่นบ้างอะไรบ้างก็แบบนี้ได้ด้วยนะครับ so the difference between this and Lingo Do you mind grabbing Lingo? เอา someone Lingo for a มา sec? ดูหน่อยครับ and this one can we have like the isofix the like the Lingo The belt? the latch belt? flexible yeah So that's the difference. So that's Lingo is for someone who doesn't have a car and is always in a taxi. okay If you have your own car, never buy Lingo. Ever. okay This is for if you have a car. This is for you have a taxi. And the reason why, I'll Okay. take this off. The only difference between these two seats is this. ความแตกต่างของ Lingo กับ So we have a latch belt. And but here's I'll show you how this works, but here's what I'm going to tell you. Even if you buy this seat, I would take these two screws out and throw this away. And you have this. And that's in North America. That's the difference, is because in North America, your child seat has to install there has to be a seatbelt option and a latch option. And because we have the base, you get a seatbelt and a latch option. This is just the detachable portion. If this is sold by itself, we've given them a latch option, but I'd never install with latch because this performs way better. you mean for safety Yeah, for sure. belt is better than latch Well, no, because it only goes across this way. It doesn't go around the back.
Okay, okay. right? I'll show you. Okay, okay, okay. You can take that off. That's fine. Okay. And that's why, like, honestly, lingo for your market isn't. Yeah. All people like Yeah. they all have cars. Then so- it's Ling all day long. So I want to show you one thing quickly before we go to Lingo. We have a thing called zip covers. So you'll notice there's a zipper on here. So I can take this off and throw it in the wash. มีซิ The ป washer and dryer. This is like the #1 feature at home right now. Everyone loves these zip covers. So you just pop it off and throw it in the wash. Is it cover Yeah. This is for all link or lingo No. So anything that says zip on it. So oh zips okay. just Railroad, and now it's going to be Latte and Mammoth okay, going okay. forward. So the new model Yeah. คือถ้าเป็นรุ่นที่มีซิปมีแค่เรลโรดตอนนี้ในไทย ในไทยมีเรลโรดอนาคตจะมีรุ่นอื่นอีก If for the other seats, if you want to take the cover off, there's little tabs here. I can push this, and the whole shell comes out. This shell pops out, so it's two pieces. I don't want to take it apart, so it's two pieces. What actually helps with airflow too. So airflow between the two shells. ก็คือมี air flow So สีของลิงก็มีค่ะ Link and Lingo have railroad yes, color and zip Lingo is only available in Railroad. Zip, Railroad with zip. zip okay Yeah. Ling has options that don't have the zip. okay I would stop. Like I would just go the new Mammoth. and In- the future models The only problem is this: like the white is gorgeous. That's the Okay. problem. okay White doesn't have zip because it's made of Krypton. I'll go through all the fabrics later. But if I were you, I would just carry the zip models and call it a day. They're all flame retardant free, and they all have the zipper removable fabric. okay I'll walk through our fabrics at the end. okay So Lingo. อิงไปเอาพัดลมมาให้เขาหน่อยเขา So this belt. Oh, come on. So it has a latch belt. So you could just basically treat it like a seat belt. Then it comes across here and latches in. So here, I'll show you. On this side, so I don't have to unravel it all. oh It- so you don't need the You don't need the seat seat belt. belts for this You don't need the seat belt. and shouldn't use both You Or shouldn't use. can I? You shouldn't use both. Shouldn't okay. So, but what I'm saying is the seat belt, the wraparound back. Okay. This is the same as just a belt going across here. Yeah. You don't have the benefit of around the back. okay So that's why I'm going. I would never install with this. I'd only install with a seat belt because it Okay. performs better. okay And then when you take this off, it's about a. Sorry, I had my back to you there. I apologize. It'd be about a pound lighter. But we have to do this to sell it in North America why because it has to have a latch option or it can't be sold. really That's why we add. This was our workaround to being able to sell an infant seat without a base. all without the base Yeah. okay So it's less applicable here because you're selling something and then going, "Hey, throw this out." But that's why we do it. okay Does that? I don't know if you want to explain that, but that's. โอเคคือสิ่งที่เขาแนะนำอ่ะก็คือว่าจริง ๆ แล้วอะคือติดตั้งตัวเนี้ยคือติดตั้งด้วยแบบโดยใช้ Thank ซี you. ทเบลจะซีทเบลจะปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็ไม่ก็ลากปลั๊กเอาอีกมานี่มาเอามานี่เอามาทางนี้มาโอเค เอาเสียบปลั๊กตรงนี้ไหม ไม่อ้อมปลั๊กเปิดไงไว้ ยกขึ้นเหรอคัดก่อนเอายกลง Thank you. ตั้งพัดลมนี้ไหมคะแล้วเดี๋ยวสีตั้งพัดลม เดี๋ยวมาตั้งไว้บนนี้ก็ได้ไม่เป็นไร So again, Ling. If you have a car, Ling. Lingo is only for people without a car. And คือ what, จริงๆลิงโกเนี่ยคือสำหรับคนที่ไม่มีรถลิงโกคือคนไม่มีรถเลยจบ ถ้ามีรถลิงเท่านั้น
ซึ่งน่าจะแบบ 99% 90% ของคน อาจจะเป็นต่างชาติสมมุติ expat ต่างชาติที่ไม่มีรถยนต์ในไทย อาจจะซื้อลิงโกได้อ้าว Oh, don't. Keep don't do that for me. I'm fine. No, they said it goes in the mic, so never mind. So like we're in a windstorm doing this. Okay. So you with seatbelt the same way you install Ling, ถ้าเป็นซีทเบลก็คือเหมือนเดิมเลย เหมือนกับลิงเลย or you can take the latch แต่ว่าใช้แลช latch ได้ out, ใช้โอโซฟิกได้ and then it goes across here, just like the 2-point belt. But there's no point on ever doing ก็ that. มาทำ To be honest with มาทำเลยจะได้รู้ you. เลย โอเค I would install with the seatbelt all the time. โอเคplease ดูทำเลยพี่ทำเลยเอาเลย อันนี้พี่วูต้องถ่าย อันนี้เราก็เอาอันนี้ออกแล้วก็อันนี้ออกมานะครับ install by กดสีแดงแล้วดึงออกมาตัวนี้มันก็คือเอาไปเสียบไว้ข้างในไอ้ตรงนั้นนะ So we're gonna have to make it longer. Here, I'll make it longer for you while you're doing that. ต้องทำให้มันยาวหน่อย ตัวนี้คือต้องปลดออกมา แล้วมันก็จะยาว and pass the blue ไหมอ่ะ blue Yep. blue button Yep. หรือ no need It would be just like if it was a 2-point ส seatbelt. องอันนี้ ก็แค่นี้ครับ แค่นี้เลย Yep. Oh, you want me to do it in? Okay. I'll get you in. เหมือนต้องฝั่งนี้ก่อนนะคะ I think it's too reclined. You can't. Oh really Yeah. Can you bring it a little more upright? I think it's too tight. Yeah, there we go. อ่า I have a question Shoot. still confused with the word isofix what is isofix So, isofix means it, this one or they're the same thing. So here's the thing: the lower latch anchors are isofix anchors. So think of latch and isofix as interchangeable terms. One's a U.S. term, the other's a European term. So the isofix bars, I call them the latch bars. Those are the bars underneath that it's Bar. connecting to. Yeah. The latch connectors, or in Europe, the isofix connectors, are what connects to it. The difference is ดึงให้ตึง in Europe, isofix is just rigid. It's like on a metal bar. It's not on a belt. That you can't have that in Europe. okay In North America, they never had rigid isofix until us. They only had latch, which was always on a belt. So latch, they called them latch belts. We introduced isofix, so we had to call it rigid latch, so U.S. consumers knew what we were talking about. โอเค But just think of latch and isofix as the exact same thing. Can we call this isofix No You can call it an isofix belt if you want. isofix belt Yeah. Okay Just think of when we say latch, and anytime the word latch, you can use isofix. Okay But just call it an isofix belt. Okay latch belt so you call this latch belt Yeah. โอเค ก็คือใช้คำว่า isofix กับคำว่า latch เนี่ย มันใช้แทนที่ It กัน was ได้ always just called latch until we introduced the rigid one. Okay So now we call it a latch belt. Can you sell the latch belt in Europe? Cannot. No. Cannot. It No. has to be rigid only. Correct. Okay. same thing ตอนนี้เรามี rigid latch I honestly, แล้วเราก็มี flexible I don't latch see a market for this seat for you guys. I think rigid latch ก็คือเป็น No, I think it's a rare case where flexible some latch expat Yeah. they might not have car. yeah. And then it's perfect. Yeah. Yeah. It's- But what we can do is once we're making it in China, I can make a model that doesn't have that thing on the back. It's just the seat and sell to you. ตัวเป็นอย่างนี้มัน Oh, It won't- without this. Yeah, because I'll make it to the European standard. Oh. But right now, this is the North American. The European standard, then you don't need this, but you have the rigid. I actually don't know for infant carriers if you can sell. I think you can sell them without isofix for an infant carrier. I think. We have one ไปเอาของหนูหน้ามาให้หน่อยไออันที่มันมีไอ้นั่นน่ะ Oh, do you have the urban? Yeah. Yeah.
So Do you have any plan for something like I'm that? not a fan of the Urban. So we launched this. Nuna came out with the Urban 2 years later. I'm not a Nuna fan. Just in case I am not a Nuna fan. So I mean, like, I just want to know, like, I've heard. Yeah. I saw a review on YouTube that the good thing about this that it's always secure, and that thing is like it's not it will be like further away, right? Like that's We that's looked at that design before we launched this, and I didn't like the performance, so that's why I didn't do it. And at the end of the day, it adds weight to it. If I'm buying a baseless seat, I want to install with the seat belt because it stops the rotation. Okay. That's bottom line. Okay. What I'd want to do. This one Yep. doesn't stop rotation if we use this. Correct. That means like it can still go back. I don't know. Yeah, it's not going to go back a lot, but it can still, but it can still go back a little. Okay. Just the performance with the belt around the back is the best. Better. Okay. All right. Again, not that it's unsafe. It's still very safe. Just the other version's better. การโบคือไอโซฟิกใช่ Yeah, it's the Urban. มันจะเป็นแบบสายเป็นแบบแท่งอะไร I'm not a huge fan. Yep. So this is their version of this. It's the same version. Yeah. Can we call this Isofix? Isofix. Yeah. Isofix and latch literally are the. I mean, at the end of the day, no, you're not doing this legally. You're just doing it to convey to the consumer. So if the consumer understands this is Isofix and this is call it Isofix. Yeah, totally. ไม่คือถ้าเขาบอกว่าก็ใช้คำว่า isofix แทนคำว่า latch ไปเลย แล้วก็อาจจะเป็นแบบ belt isofix ของเราเป็น isofix แบบ belt อันนี้เป็นแบบ belt isofix อันนี้เรียกอันนี้ว่า isofix belt But like adjusting the recline Isofix. angle on that, the rotation, there's just a lot of limitations to it. ก็คือไอโซฟิกโอเค Yeah, Isofix equals latch. And then just think flexible and rigid, or belt, or yeah. Okay. Okay, so that was a lot on Ling, but that's the one I want people to understand. Are there questions on the seat? ถามได้ไหมคะ จากพูดเลย Everyone's going to be exhausted by the time we get to. Yeah. What's this? That tightens the harness. Oh, the Yeah, this. yeah. Okay. And So- you have to press this. So that to- loosens, Okay. that tightens. How about the age of? Can we use without this, or we need this? Use it the whole time for side impact. Okay, Always okay. use this. Okay. cannot take it off remove the bin of the electro. Sure. So all you would there's two screws right here. You take those two screws out, and the latch it'll just rotate right off. ก็ส่งแปลงร่างลิงโกเป็นลิงยังไง Yeah. Oh, and Comes with the in the set. The screw. Yeah. So this is part of the seat, but if you ever want to take it off, you just remove those two screws, and that bin will rotate right off, and you pull it off, and then effectively you have a Ling. So if you ever want to, someone buys a Lingo and they want to use it with the base, you have to take this off, and then you basically have a Ling. And buy that a you base. can buy a base. Okay. คือมันสามารถไปใช้กับเบสของตัว ใช้ลิงก์ได้ แต่ว่ามันจะต้องถอด Actually, so that means it's the same when you manufacture it. It is literally identical, other than that little latch bin in the back. So this one is just like link, and then you just Have a bin. have a bin. That's it. Okay. ตรงนี้มันจะมีเอาไอ้สกรูไปไขมันได้ คือเขาบอกว่า I think it's a torque head screw. You know what I mean. Yep. อันเนี้ยคือเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอตัวไอโซฟิกแบบเบลเนี่ยนะจริง ๆ คือไม่ต้องมีก็ได้หมายถึงว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยคือเขาก็แนะนำให้ใส่ด้วยเบลมากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยที่เขาต้องมีตัวเนี้ยเพราะเป็นกฎหมายของทางอเมริกา คือถ้าคุณจะขาย infant car seat จะต้องมีไอตัว latch isofix ก็เลยใส่มาให้มาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ คือไม่ต้องมีก็ได้
ประมาณนั้น เพราะจริงๆคือใช้เบลต์แล้วก็จบแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วยเบลต์ใช่เบลต์ปลอดภัยกว่าด้วยเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันช่วยล็อกนะ แต่มันไม่ช่วยเรื่องการม้วนการข้างหลังมันไม่มีตัวซัพพอร์ตข้างหลัง แต่ตัวเบลต์มันจะล็อกข้างหลังด้วย ซึ่งจะช่วยให้มันไม่หงายไปล็อกไม่ให้มันหงายไปครับ แต่ไม่ควร install 2 อันเหมือนเดิม ไม่ควรใช้ทั้งคู่ไม่แนะนำnot recommend to use both belt and isofix belt Correct. okay Because they're competing. okay okay มันแย่งกันมัน And I'm going to screw all that up when it comes to FOOMF because you can do it with FOOMF, but that's a whole other story. เดี๋ยวฟุ้งมันก็จะ Yeah. ใช้ได้2 อย่างได้ But สำห no รับ one ฟุ้ง else. ได้ แต่สำหรับลิงก์ไม่โอเคให้จำไว้สำหรับลิงก์ให้ใช้อย่างเดียวสำหรับฟุ้งใช้2 อย่าง finish with Link and Lingo right Yes. So the one thing I would say is this is the seat, the Ling, not Lingo, to get most comfortable with because this is the one where we're introducing people to the brand for that first time and to get them into the next seats. And to be honest with you, it's the easiest one to talk about. FOOMF is a little tougher. คืออันนี้คือพูดง่ายขายง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นเป็นจุดแรกที่ทำให้ลูกค้ารู้จักกับแบรนด์แล้วไปซื้อยี่ห้อรุ่นอื่นต่อ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนขายตั้งแต่แรกเกิดก็ใช้อันนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดด้วยหมายถึงว่าใช้ขายลิงก์ก็คือแบบ number one ของเรื่อง safety สำหรับแรกเกิด infant โอเคแล้วก็อันลิงโกคนซื้อลิงโกสามารถไปซื้อเบสทีหลังได้ ถ้าต้องการจะมีเบสก็ไปซื้อเบสแยกได้ ถ้าอย่างนั้น standard all like product must pass FD อะไรนะ FMESS FMB SS FMBSS standard ก็คือมาตรฐานที่อเมริกาใช่ ก็คือมีทั้ง FMBSSA กับ FMBSSB ที่เขาเล่า อนาคตจะมี A กับ B แต่ว่าปัจจุบันมันคือ FMVSS ของอเมริกาแล้วก็ CFMVSS ของแคนาดา ที่ใช้อยู่ที่เขาผ่านทั้งคู่ Don't worry about the A and B. Like that was more me just explaining it to you. That'll get way too technical for people. It's in the future right the new standard So the new standard is B, that you can voluntarily meet. It's the new bench. We already meet it. A is side impact, which everyone needs to meet in 6 months, 8 months. and you pass both This one, this seat already passes it all. We're designing a new seat for FOOMF and Flow. okay And I don't know if it's going to come into play because a lot of their the test isn't very repeatable. okay So there's a lot of brands having trouble. So my guess is there's going to be a delay, but who knows? นี่พี่ขายาวไม่ตัดเลย ใช่เดี๋ยวก็จะตัดแล้วไหมครับ I'm just going to grab the FOOMF quickly. ไปเอาฟุ้งไหมครับช่วยเขาเอาฟุ้งมาหน่อย เพราะว่าใครช่วยมาเพราะว่าเดี๋ยวรุ่นใหม่แล้ว You guys falling asleep yet? Yes, sorry. cannot sleep I got it. That's fine. ตามตองครับ